Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ika Rahmadewi, NPM 211305324 dari Prodi PGSD. Di sini saya akan melakukan praktikum dasar mengenai pesawat sederhana. Sebelumnya kita harus tahu dulu pesawat sederhana itu apa sih? Berikut adalah penjelasannya. Pesawat sederhana adalah alat mekanik yang dapat mengubah arah atau besaran dari suatu gaya. Secara umum, alat ini bisa disebut sebagai mekanisme paling sederhana yang memanfaatkan keuntungan mekanismenya. Nah, setelah mengetahui apa itu pesawat sederhana, mari kita melakukan praktikumnya. Alat dan bahan yang kita butuhkan yaitu 1 buah penggaris, 4 buah logam, dan 2 penghapus. Pertama-tama, taruh 2 penghapus secara bertumpuk di tengah. Lalu taruh penggaris di atasnya dan seimbangkan dulu penggaris tersebut. Dan siapkan 2 buah koin logam. Lalu letakkan di ujung penggaris masing-masing pada titik beban dan titik kuasa. Setelah seimbang, kita akan menambahkan percobaan kedua, yaitu dengan cara menambahkan 1 koin pada ujung penggaris ke sebelah kanan. Lalu geser titik beban agar pengungkit seimbang. Setelah seimbang, lakukan kembali dengan percobaan ketiga, yaitu menambahkan 1 koin pada ujung beban. Lalu pindahkan titik tumbuh agar pengungkit seimbang. Jadi kesimpulan yang dapat saya sampaikan ialah semakin berat titik beban, maka akan semakin panjang lengan kuasa. Begitu pula sebaliknya. Berikut adalah praktikum fisika dasar mengenai pesawat sederhana yang dapat saya sampaikan. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.